Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa la yahtammul aqilu li amrid dunya. Wa la yahtammul aqilu, dan tidak mementingkan, al-aqilu, oleh orang nang baakal, li amrid dunya, bagi perkara dunia. Nah, ini kebanyakan kita ini lebih mautamaakan perkara dunia, sehingga perkara-perkara dunia ini nang rancak maulah kita sedih, berduka cita bila kita kada mendapatakan dunia nitu. Tapi urusan ilmu, bila kita kada paham lawan ilmu, bila kita kada kawa taamalakan ilmu, kita kadada sadih sama sakali. Berarti kita tu lebih mementingkan perkara dunia daripada perkara ilmu, daripada perkara akhirat. Li'annal hamma wal huzna, karena bahwasanya sedih, wal huzna, dan duka cita yang disebabkan oleh perkara dunia yang dipentingkan itu, la yaruddu, tidak bisa menolak itu kesedihan, musibatan, akan satu musibah, wala yanfa'u, dan tidak bermanfaat itu kesedihan jua. Kalau kita sedih karena keluputan dunia nang kita utamaakan tadi, bermanfaatlah? Apakah dengan sebab kesedihan itu dunia itu akan datang lawan kita? Atau ibarat kita kena musibah lalu sedih, apakah dengan sedih itu musibah terangkat, hilang dari kita? Kada jua. Bal, bahkan, yadurrul qalba, memudaratkan kesedihan itu akan hati, wal aqla, dan akal, wal badana, dan badan. Wa yukhillu, dan mencederakan itu kesedihan, bi a'malil khair, dengan amal kebaikan. Sebaliknya, kesedihan itu akan membuat cedera amal kebaikan. Belajar kita mangulir, baamal mangulir, bawirid kulir, semuanya kulir. Kan cedera kada, rusak kada amal kebaikan jadinya. Wa yahtammu, dan mementingkan si penuntut ilmu itu, li amril akhirati, bagi perkara akhirat, li'annahu, karena bahwasanya perkara apa, karena bahwasanya mementingkan akhirat, yanfa'u, bermanfaat, yanfa', bermanfaat. Wa amma qauluhu alaihi salatu wassalam, adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna minadz-dzunubi, sesungguhnya dari dosa, dzunuban, ada dosa, la yukaffiruha, tidak menutupi akan dosa itu, illa, kecuali, hammul ma'isyati, memikirkan penghidupan. Ham itu memikirkan sampai nang, nah, ini artinya Sampai mun nang sadih jua tu ada dosa nang kada menutupi akan dosa itu, nang kada bisa menghapus akan dosa itu kecuali memikirakan ma'isyah. Ma'isyah tu penghidupan kita, anak bini kita, kaya apa. Itu ada dosa-dosa itu. Nang sagan maongkosi anak bini, sagan membiayai bini. Maksudnya memikirakan tu nang mana? Fal muradu minhu, maka dikehendaki daripada itu ham, hammul ma'isyah. Fal muradu minhu, maka dikehendaki minhu daripada itu hammul ma'isyah, qadru hammin, kadar ham, kadar pemikiran. Qadru hammin, sekedar ham pemikiran, la yukhillu, yang tidak mencederakan itu ham, bi a'malil khairi, dengan amal kebaikan. Wala yusyghilul qalba, dan tidak mensibukkan itu ham, al-qalba, akan hati, syughlan, akan sebagai sibuk, yukhillu, yang mencederakan itu syughul, bi ihdharil qalbi, dengan menghadirkan hati, fis sholati, dalam sembahyang. Jadi kita memang disuruh jua oleh Nabi memikirakan ma'isyah, pencaharian kita, penghidupan kita, apalagi kita baanak babini. Jangan nang lapas lo lalu, sarahkan ke Tuhan, sarahkan ke Tuhan. Ada mau nitu. Sarahakan aja ke Tuhan ja anak bini, makhluk Tuhan jua. Ada mau. Kanapa? Ada dosa nang kada akan diampuni Tuhan kecuali dengan sebab kita memikirakan ma'isyah nitu. Ya nang lalu kita hakun becari tu, becari, becari, hakun manurih, hakun bahuma, niat nangapa? Itu pang tadi. Artinya dengan kita memikirakan ma'isyah penghidupan kita, sagan anak bini kita, itu akan menutupi dosa, akan menghapus dosa. Nang memang dosa itu kada akan terhapus kecuali dengan sebab kita berpikir untuk maungkusi anak bini nitu. Tapi berpikir untuk maungkusi anak bini itu sekedarnya haja. Memang lebih ditekankan kita tawakal. Lebih ditekankan kita bertawakal lawan Tuhan, tapi kada pasrah, kada bulat, dalam pengertian apa? Kada nang bujur-bujur diserahkan ke Tuhan, tapi berusaha maka kada. Amun makamnya kita belum sampai, itu ngarannya menyangsaraakan anak bini nitu. Makamnya kada sampai lagi kita nini, becari kada mau lagi, manurih kada mau. Bujur ai saurang kada manurih, tapi bini dihulunakan manurih. Banyak kalu urang itu kisah tawakal, tapi bini nang becari. Nah, itu tapaling itu. Fa inna dzalikal qadra, maka bahwasanya itu kadar, minal hammi, daripada pemikiran, pemikiran maungkusi anak bini, wal qasda, dan itu tujuan sagan memberi makani anak bini, itu min a'malil akhirati, daripada amal akhirat. Bepahala tu ibadah nitu. Urang ke pasar, manurih, ke pahumaan, niat maungkusi anak bini, bepahala. Wala budda, dan tidak boleh tidak, li talibil ilmi, bagi penuntut ilmu, Min taqlilil alaiqi, daripada mensedikiti alaiq, ketergantungan, ketergantungan ad-dunyawiyati, yang menisbah ke dunia. Biqadril wus'i, dengan sekadar kemampuannya. Jadi bagi penuntut ilmu itu harus dikurangi daripada ketergantungan lawan dunia, sekadar semampu inya. Amun kawa haja ikam kada besepeda motor, jangan besepeda motor. Mun kawa. Kanapa? Karena besepeda motor ikam ketergantungan dunia, ikam kena nukar bensin lah duitnya, maulah SIM lah. Nah, kaina mahidupi SIM-nya lah, sepeda motornya lah rusak. Nah, kena membaiki. Dan bila besepeda motor tu kaina ikam handak bejalan tarus. Nah, sedikit-dikit mana orangnya hilang, mana orangnya. Nah, tangah malam kadada. Nah, amun kawa, amun kawa. Aku alhamdulillah 10 tahun sekolah pesantren nih di Barabai, di Martapura. Barabai 7 tahun, Martapura 3 tahun, kada besepeda motor. Karena duitnya kadada jua nukar. Jadi anu guru tu aku kada kawa mengaji nang jauh-jauh. Nang parak-parak haja, anu, Ayah Guru Jarkasi, Abuya Guru Sukri, bila ka Sakumpul tu betaksi tu. Jadi dasar kada penjalan jua ai. Kenapa? Kemana-mana bejalan batis. Nah, jadi kulir bejalan. Caka besepeda motor beisi tu, kena tumat ke Banjarbaru, kena tu, atau ke mana bejalanan. Walihadza, karena amun kawa penuntut ilmu ni kada usah be-HP jua. Tergantung lawan dunia jua kena. Kena bila habis pulsa, nukar pulsa. Habis paket, nukar paket. Nah, kena habis internet, nukar internet. Aur handak nitu haja lagi. Nukar kitab maka kulir sagan belajaran. Nah, kitab nang harga 25.000 haja kulir, apalagi. Tapi nukar paket nang 100.000 ja nyaman ja han. Jadi ketergantungan lawan dunia ni amun kawa dikurangi, kada kawa maampihi. Wala budda li talibil ilmi, kada boleh kada, li talibil ilmi, bagi penuntut ilmu, min taqlilil alaiqid dunyawiyah, daripada mensedikiti ketergantungan dunia, biqadril wus'i, dengan sekadar kemampuan. Walihadza, karena inilah, karena disuruh jangan ketergantungan lawan dunia nilah, disuruh kita mensedikiti dunia adalah ikhtaru. Walihadza, karena ini, ai li ajli taqlilil alaiq, karena mensedikiti ketergantungan lawan dunia, ikhtaru, memilih ulama, al-ghurbata, akan berasing, berasing daripada orang, berasing, menyendiri, bakhalwat. Baasing tu pang, baasing, bejauh daripada orang banyak. Karena bila bakumpul orang banyak ni, mata lah balilihat ini, balihat itu, lalu handak ai. Nah, itu kalo asal kada handak bisi HP, melihat kawan ba-HP, lalu ba-HP ai jua. Asa kada wani membawa HP, melihat kawan wani membawa HP, wani ai jua. Han, jadi pengaruh banar begaul ni, pengaruh banar. Wala budda li talibil ilmi, kada bulih kada bagi penuntut ilmu, min tahammulil masyaqqati, daripada menyandang kesulitan, wan nasabi, dan kepayahan, fi safari ta'allumi, pada perjalanan menuntut ilmu, pada perjalanan ta'allum, belajar ilmu. Harus nitu. Jadi waktu menuntut ilmu tu harus lapah, jangan handak benyaman-nyaman. Itu ini kitabnya bacaannya nah. Jadi menuntut ilmu tu harus merasakan lapahnya. Karena bila ikam sukses kena nang uyuhnya, nang lapahnya ikam menuntut ilmu tu kena itu jadi cerita indah kena nang ikam kawa dikisahakan lawan kakak, lawan murid-murid ikam, lawan anak-anak ikam. Abah nak ai bahari menuntut ilmu bajalan batis saja ka mana-mana. Abah nak ai bahari waktu menuntut ilmu makan bauyah haja lawan nasi kan. Jadi mendangar itu cerita indah. Amun nang bekisah, abah nak ai bahari waktu menuntut ilmu guring di spring bed. Abah bahari waktu menuntut ilmu nak ai artinya minuman susu saban hari. Nah, banyaman-nyaman. Abah waktu menuntut ilmu bahari nak ai artinya bila artinya guring di kamar nang ber-AC. Nah, kaulan itu dikisahakan. Jadi ada kawa nitu. Jadi harus ada ikam merasakan masyakkah, kesulitan dan kepayahan nih. Nah, ini pesantren nih. Jadi kaya di Barabai itu bagus tuh sebenarnya ditiru caka kawa makan dua kali sehari aja. Makan dua kali sehari aja jam 9, jam 4. Cagaran bakurus santri berataan nih. Ada purun jua. Kama qala Musa alaihi salatu wassalam, sebagaimana berkata Nabi Musa, fi safari ta'allum, pada perjalanan ta'allum, belajar ilmu lawan Nabi Khidir. Nabi Musa kan ada berjalan sidin mencari Nabi Khidir untuk belajar. Nah, ada ucapan Nabi Musa di situ di Quran itu. Walam yunqal anhu, dan tidak diriwayatkan. Walam yunqal, dan tidak diriwayatkan, anhu, daripada Musa, dzalika, itu musafir, fi ghairihi, pada selainnya itu safar ta'allum, minal asfar, daripada perjalanan-perjalanan sidin. Nang ada cuma safar ta'allum haja Nabi Musa ni, sidin ada berjalan untuk menuntut ilmu, mencari Nabi Khidir. Nah, amun perjalanan lain sidin kadada menyambat dan kadada dikisahakan di Quran. Nah, ada safari ta'allum haja, sidin berjalan untuk menuntut ilmu, untuk belajar ilmu. Nah, ujar Nabi Musa, "Laqad laqina min safarina hadza nasaba." Sungguh laqina, kita temui, kita temui, min safarina, daripada perjalanan kita, hadza, ini, ini nang menuntut ilmu nih, mencari Nabi Khidir handak belajar ilmu nih, kita tamui, ujar Nabi Musa lawan khaddam sidin, lawan nang mairingi sidin, sungguh kita tamui daripada perjalanan kita ini nasaba, kepayahan. Kepayahan. Nah, ucapan Nabi Musa itu isyarat liyu'lama, supaya diketahui, anna safarat ta'allumi, bahwasanya perjalanan belajar ilmu, la yakhlu anit ta'abi, tidak sunyi daripada kepayahan itu. Mesti ada payah, mesti ada uyuh, mesti ada lapah. Ini sedikit-sedikit asa lapah, lalu handak ampih. Lapah sudah, lapah sudah jauh menuntut ilmu. Bila baisukan artinya aur nang mangayu tarus di pakakas. Jadi baik handak babini ha aku jar nah nintu. Lianna talabal ilmi, karena bahwasanya menuntut ilmu, amrun azimun, perkara yang ganal. Perkara yang besar. وهو, itu menuntut ilmu, أفضل, lebih afdal, من الغزوات, daripada peperangan. عند أكثر العلماء, menurut kebanyakan ulama. والأجر, bermula pahala, على قدر التعب والنصب, atas kadar ta'ab, kepayahan, والنصب, dan kauyuhan. Terkadang payah dan uyuh, magin lapah, magin uyuh, magin ganal pahala. فمن صبر على ذلك, maka barang siapa sabar seseorang, على ذلك, atas itu uyuh, atas itu payah menuntut ilmu. Inya bila inya tu lah menuntut ilmu marasaakan kauyuhan, marasaakan bujur kalapahan, وجد, dia akan mendapatkan, لذة العلم, kelezatan ilmu, تفوق, yang mengatasi itu kelezatan. تفوق, yang mengatasi itu kelezatan. سائر لذات الدنيا, akan seluruh kelezatan dunia. Bahkan lezatnya ilmu itu lebih lezat daripada jima lawan bini. Bujuran, bila ikam tu lah, ikam sudah merasakan lezatnya ilmu, ikam bauyuh-uyuh napa. Ikam misal ada satu masalah nih kada dapat, satu masalah nih kada dapat, lalu ikam samalaman misalnya mencari di kitab ini, kitab kada, akhirnya paham napa nang ikam cari tadi. Bahagianya hati tu nah, alahan pada bebini. Matinya urang-urang nang penuntut ilmu tu banyak nang kada handak bebini. Karena keasikan lawan ilmu. Guru di subarang tuh, arwah Guru Sifan tuh. Arwah Guru Sifan nang kita hauli di subarang tuh, nang kubah tuh. Urangnya alim banar, bungas urangnya, banyak bini nang betawar tuh. Nah, handak lawan si urangnya bungas. Aku suah malihat si betamu sidin tuh, bungas urangnya, awak putih, bungas, muha becahaya, alim pulang. Kada handak bebini sidin. Karena keasikan. Sidin besapida, sidin ka Barabai manuntut ilmu, besapida haja. An, sidin marasaakan uyuhnya nitu. Balapa lapas sidin manuntut ilmu ka Barabai, sidin besapida haja tuh manuntut ilmu tuh. An, begitu sidin alim, dapat ilmu, asik sidin lawan ilmu nang sidin cari nitu, akhirnya apa? Kada tapi handak bebini ya sidin. Daripada an, kaya itu rasanya urang tuh. Tapi banyak jua ulama-ulama nang bebini, banyak jua. Karena nang bebini itu penyempurna kenikmatan jua. Ilmu dapat, bini dapat. Nah, jadi sempurna kenikmatannya. Ada tuan guru, ulama bahari, ya tadi asik dengan ilmu, akhirnya mati bujang. Mati bujang, kada handak bebini, kada handak bebini, keasikan ilmu. Begitu meninggal, ada tamimpi si murid nih badapat dan sidin, kaya apa pian guru, artinya nyaman ai dikubur nih kan, roh sidin tuh dikubur, karena kubur raudhah min riyadhil jannah, taman daripada taman surga. Dan roh sidin tu kan, rohnya haja waktu ini, balum lagi nya bila kiamat hanyar lawan jasad, rohnya tu nah sudah kawa ka surga, sudah badapat bidadari, roh tu. Nah, tapi jar aku menyasal pang ada nih. Kenapa menyasal? Aku kada sampat bebini waktu di dunia. Ai, maka ada pian bidadari, bujur ai. Tapi aku jar sidin kada kawa membanding, nyaman bidadari kah, nyaman binian dunia kah? Nah, nitu. Intinya, nang mana kah ikam? Ikam pilih jalan selama itu beurusan lawan ilmu, baik aja. Ikam handak mati bujang kah kalau untuk ilmu? Baik aja. Walihadza, karena inilah, karena kelezatan ilmu itu melebihi dari kelezatan nang lain-lain. Kana Muhammad ibnul Hasan, adalah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, idza saharal layaliya, apabila bagadang di malam-malam hari itu, nah sidin bagadang untuk memecahkan perkara rumit. Nah, jadi bila sidin bagadang malam, inhalla, terurailah, terurailah lahu bagi sidin al-musykilatu, perkara-perkara sulit. Sampai samalaman suntuk sidin begadang tu untuk memecahkan masalah-masalah ilmu nang sulit. Yaqulu, beliau berkata, daripada lezatnya nitu, daripada lezatnya, daripada bahagianya sidin tuh. Nah, ini perkara ngalih dipacahakan. Lalu sidin samalaman sidin menggulagai kitab ini, ini, memahami ini, ini, ini. Akhirnya pecah, taurai perkara nitu. Ujar sidin bersuara, yaqul, sidin berkata, "Aina abnaul muluki, mana anak-anak raja, min hadzihil ladzati, daripada ini kelezatan." Ih, bubuhan anak-anak pejabat, bubuhan urang-urang sugih, nih, banding kelezatan nang kurasaakan nih kada apa-apanya, jar sidin. Kada apa-apanya. Urang-urang pejabat lezat dengan jabatannya, urang-urang sugih lezat dengan kesugihannya, urang-urang baduit lezat dengan duitnya, urang-urang nang katuju makan lezat dengan makanannya. Mana dibanding kelezatan nang kudapatkan dengan ilmu nini, kadada apa-apanya, jar sidin. Itu maksudnya. Aina abnaul muluk, mana putra-putra raja? Nang raja ni napa? Sugih ada pada raja nitu, harta ada pada raja tu, jabatan ada pada raja tu. Kan? Artinya handak belezat-lezat lawan dunia nih, napa handak kawa? Handak buhan raja-raja tu selir haja banyak. Ada nang sampai 1000 selirnya, binian bini tuh. Nabi Daud tu bini 1000. Nabi Daud bini 100, Nabi Sulaiman bini 1000. Bahkan raja-raja Jawa bahari kaya Prabu Siliwangi, kaya Prabu anu, nang sampai 3000 bini. Nah, kelezatan-kelezatan itu mana jar sidin dibanding lawan kelezatan nang kudapatkan daripada ilmu nini? Aina abnaul muluk min hadzihil ladzat? Mana putra-putra raja daripada ini kelezatan? Kadada apa-apanya, kadada apa-apanya, jar sidin, dibanding kelezatan nang kurasaakan. Kemudian, wa yanbaghi li talibil ilmi, situ kena. Allah, Allah. Al-Fatihah.